O ini po ne, TMX 125 na naman at hinta na naman patahimikan, map na matyo ko. Nung iyok po kilala ne, magpakilala ko yak pala yung mechanic Japan. Okay, so yan. Lirade po kayo TMX ay ni ne, almost 1 year ne po ano. So yung problema na po atin yung tik-tik kabagya ne, lagitik. So yan po yung pila yan na 4-2 ne. So kalupa na yung kalupa itang anyang misan. Ayaldo. Mayro mas grabe na yung tangan niya misan. So ini po bayo ye pangalagan ne. Number 1 pong gawan nyo ken. Paandaran niya pa, pakiramdaman niya pa. Puta kalag na kayong kalag ne. Atin niya palang problema yung unit. So start niya pa. So yung gawan tao po, i-tune up tayo ni. Yaw balo ko na i-tune up yung problema ng motor ni. So ito po ne, start tayo pa. So ang kondisyon na po yung motor na siya ne. Ini kalupay tanapon ne, tanapon talaga maglagitik ya. Pero ini pabanwa. Ayan ah. Atin niya pong ditak mo ne, ditak mo ang lagitik. Okay. So yung po yung gawan tama ne. Patunuran tayong bagya. Okay. So update na kayo po ne, buklat tayo pa yung kayang buntok ne, cylinder head cap. Okay. Itanapin po ne. Yan, biklat taning kayang magneto rata duwang Allen bolt ken ne. Adwala. Tapos sunod tala ratang tornilyo na kang babo. Ren 10 mm. At lula pong piraso ren. Ren po ah. So remove po rin tanggalan nyo tapos angat yun yung kayang cylinder head cap. Tapos patanggal ne. Ano? Yan po yung number 1 yung pakalawin ne. Ito po ay makasabit ayan no. At inya pong o-ring ken. Goma. Iya po paboreng manakbag king kilubyan. Ne? Taglo siya po lalam. So kaya ni pong part tayo ni ne. So timing tayong motor. Number 1 po kay pachemig tayo mag-tune up kayo. Timing tayo po. Basta balo iya po yung timing. Alam problema. Ne? So kaya ni pong magneto. Adwang gulis. Metong. Tapos tampangatlong metong. Yapin po ing TDC na. Yung sandan top dead center. So albenyo na yung po kalwalas. No? Mga nano kaya sabing alayan lagitik. Yan timanong dimdam ken eh. Tune up tayo siya ako. Kasi maglagitik yan. Alane po keng standard sukat. Ne? So yung sukat tamo po palagay ni 8 mm. So yan po yung kalwalas na oh. Pagkaramdaman niya po talagang titik-tik yan. Yan po. Yan po yan. Sosok pong intake yan. Yan ah. Yan po yung daramdaman tang titik-tik. So kaya ni pong partay ni yan ay adjust na. Yan. Paman-adjust pong valve clearance na. Valve clearance. Sakto yan sasabitin kaya katamang pillar gauge. Kareta pong may kabalo. Yapin mo yung sandang pillar gauge yan. Malawot siya pong tumukod din kaya kayong gagawang motor. Patsiyating kayong gauge mga yan. Yan na po kalalupay tang sasabihan ng tansyameter. Biyasa tamo mo rin magtansya. Pero ito gagawan. So ito po Ibat tayo po nga valve clearance. Kabit tayo ng takap. Yan po. At niya mong osken. Basta susuking osa yan. Yan na. Kung ano niya mo po. Tapos lagay tayo ng retang dekota mo atlong bolt. Retang 10 mm. Siguraduhan tamo mo pong maigpit la. Ren kayang bolt para iwas tagas tamo. Okay. So kibat tayo pong kebit ing kayang cylinder head cap. Iyo kakalingwan ren ketang side na retang Allen. Ren po. Itang marago lang po itang malati. Nadwala po ren. Tsaka kayang pamaligpit po sakto mo. Ita sobra. At siya po may patalik na rin. May kapali lang. Magkasakit ta ng mga lagpas bayo. Okay. So ito po paandaran tayo po. Kay bata lang kabit.
mo dyan. Wait ne. Nimdam yun naman po ne. Mila ko itang tik-tik sounds. Tang lagitik. Kaya pamag-tune up tamo. Ne, basta yung pamag-tune up po ne, size na po 8mm parehas. So, itamo po na hanggang na yung kakatamang gagawang video. Palike and share na po yung kakatamang video nung ngayong pagkilala. Yak pala yung Mechanic Joban. Ne? Shoutout po.